Head Jugali. Head Jugali Kamlet. Solet kilo Kamlet. Hello guys, welcome back to another Saturday. Tuni nikho hi ahung lhung ding conference. Conference a dinga natohna chelha jing laitah ahin, ajeh chu houbung gate tabang hi hung diu hin. Conference hi kana jao kha lou hin nom la kilom thim tho e, natoh dan hu kavet le. Mipi lunglut dan hi. Jao poi, tuni thakonna first time. Amasapen ni hin tuni thakonna hi. Toh chelha jingin nom lheh jingin. Atong jong lhomin, asei jong atamin. Tunia thakonna ei lamkai chu laiya kapa hi ahin, ama hi pon thol lheh jing e. Amaho ti, amaho tabang hi kiphan lang le ina jong pon kito pha din. La ama pon tho dan hi. Aji um pon. Amaho phat, kipha lai le hin. Jin tha jong hi, tute chate dei pui di tai, ama pon tho lheh jing e. Chu chu ka sei nom hin. Ipi le kana toh hi, tabanga ka toh am. Kum ko cho hon ti cho am, thusei hon ti sei am. Chadon hon ti chadon am, ti hi kan vetsah ding hin. Mai Kamlet kiti hin mai hi. Aneo lai a chu school a hi na chi a hi. Hoi pun pi dinga chu. Solet na, em pita Solet, why are you Solet ati le. Sir, I'm not Solet, I'm Kamlet na ti hi ma hi. Minal tah khat vang thu e. Tua hi lamkai khat, lamkai khat ka keu keu te. Hepa na conference a hi houbung ijat hung dam ka sei ti mo. Gate hung di. Gate a, gate chu hoilang lang a kona hung som khom diu ba. Hoilang lang hi hom. A kho de het de lang na. Acha. Ale. Islam lamkai khat ama hi. Ma mi bol thei ta hi, Old Manipur a dinga, ma hi, sa si mi kithang e hi. Ji um lou hi. Tua hi jingthahna chu kan sem chai tauvin. Hung lou sem chilai a hi chi room khat ni thum li, room li ka sem in chai jingthah diu. Tunia jingthahna ka sem na mistri pu, head mistri. Ma head na noi a hi chi ka sem u e. Ai, chi tun, bol pan kit tauve. Chi tua bol u hi le. India le China boundary a get lai tau. India le China boundary get lai tau. Lang sa India gam chu hi, lang hi, lang China gam. A boundary. Jingthahna ding chu hoitah in kisem chai tan. Ka ga toh hin tua chu, masali masala ga kisei thu hi bou in a. Chi jingthahna de. Ahung jousen het diu chu. La he. Ahung jousen koima chan jingthahna e thah lou diu. Chi ti le lai chi. Curtain khat ka sem u hi lai hi. Jinthang hui usin koiman. Hui in langa pena koiman. Nan mu kit lou lai deu he jinthang anop dan dan chu na. Ma hi het jugal upa hi, het jugal upa. Het jugal hi. Het jugal hi kam let. So let kilo kam let. Sa hoi mong mong e. Che, bu hon na ding, me hon na ding. Mun chu hi in. Chai di di tauvin.